datang kembali di channel yang bisa. Saat ini saya berada di salah satu air terjun yang ada di Kecamatan Bukit Kemuning, Kabupaten Lampung Utara, yaitu namanya air terjun Ateng. Kenapa disebut air terjun Ateng? Karena seperti yang kita lihat, bahwasanya air terjun ini tidaklah segitu tinggi dan dia pendek. Selain ini, di atasnya pun ada air terjun yang lebih pendek lagi. Artinya curug Ateng ini ada dua tingkatan. Yang pertama tingkatan yang di atas, sama yang kedua tingkatan yang ini yang lebih besar. Jadi bagi siapapun kalian yang senang berpetualang, yang senang mencari sesuatu hal yang baru, dan kita mengeksplor alam, boleh datang ke air terjun Ateng yang ada di Kecamatan Bukit Kemuning, Kabupaten Lampung Utara. Oke, kita lihat air terjunnya cakep. Nah, kawasan ini juga hutan lindung, bisa juga dilihat di situ. Sahabat Yandiksa, inilah salah satu rute untuk menuju ke air terjun Ateng, yang ada di Kecamatan Bukit Kemuning, Kabupaten Lampung Utara. Meski agak susah, tetapi kita berbayar dengan keindahan air terjun Ateng.